Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ kuiˬ lo teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ laˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ a cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo g'a chehˇ ve, hk'aˬ lo choˬ lo g'a chehˇ a ve teˇ pawˆ htaˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Nyi ma haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ feu laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'a g'a chehˇ taˍ kuiˬ lo, a shu yawˇ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ dawˇ taˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ te peuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'e, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 12 ka naˉ 26 htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw leh na shaˍ. Yoˇhanˬ ka naˉ ve 12 ka naˉ 26, Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Awˬ pa taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn lonˉ dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ a shu leh naˍ, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi k'o, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 12 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve law le. Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve law. Ka naˉ 26 awˬ leh meuˇ paˉ lo, Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw htaꞈ Awˬ pa taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ kaˬ kaˬ pawehˇ awˬ ti lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hk'a dehꞈ dehꞈ te haꞈ yuˬ laˇ k'o, nyi ma sha le. Taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ k'o, leuˉ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Shu hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ g'a tuˬ k'o, nawˬ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh loꞈ e ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chaw moˍ lonˉ Hoˇsaˍnaˆ k'oˆ leh taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ciˇ laˬ ve piˉlaꞈ ehˉ htawˇ shu chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu chiˇ mvuh ve, shu taˍ uiˍ ve g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve kanˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chaw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ, Yeˍsuˆ ve kanˉ hk'aˬ ma haˍ jaˇ ve le le. Hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkaꞈ jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh ga laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chaw, te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw shehˆ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo ve Moˉseˍ yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh chehˇ uiˍ la taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ htaiˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ dawˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ceˬ shu hpfuhˇ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ e leh, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ tcuh tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, k'awꞈ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ taˍ piˇ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha tcuh ve yehˇ ve hk'e le yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ sheh k'ai piˇ ve yoˬ. Niˬ bawˇ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha yehˇ ve hk'e le kanˉ hk'a dehꞈ te peuˬ a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ oˇ teˇ co-e oˇ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo awˬ htaiˍ g'aꞈ mi ve cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ te laˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma pa la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ daw laiˉ daw htaꞈ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ g'a taˉ ve, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon kaꞈ, yawˇ co caˇ leh chiˇ aꞈ leh te taˍ ve, yawˇ kanˉ g'a te ve a shaꞈ peu eˬ htaˇ hk'a gaˬ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ piˇ a taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, ngaˬ hui htaꞈ awˬ paˇ neˇ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ, Kaˇlaˇ hpu chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo henˇ cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ htaꞈ eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a peuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ kanˉ maˇ te. Vuiˇ jaˇ kuiˬ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo laˬ leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ma jawˇmawˇ geh caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh ve kanˉ htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te a taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ naˆ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ceh tiˉ shaˉ peuˬ leh, naˆ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw yawˇ htaꞈ g'a tuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ k'oˆ ve, bon hkawˇ awˬ yawˇ ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ ve chi awˬ, ziˉ awˬ hk'aw hk'oˆ lo yawˇ g'euꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ te a taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a sha sha hpehꞈ ve tiˉ maˇ heˆ, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ a taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve yonˍ ve, hkanˍ yuˬ a ve, yawˇ hui chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ g'a lawˬ le. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ a ve yoˬ. Caˬ yawˇ teˇ yawˇ maˇ ce maˇ luˬ leh awˬ yeˬ maˇ yeˬ la ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve htaꞈ tehˆ leh maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ca geuˆ leh, teˇ kaˬ teˇ kaˬ ca nyi toˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka taˆ ve yaꞈ k'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chi taw taw haˍ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh tuˬ, chi taw taw hehnˇ jaˇ ve laꞈ ka htaꞈ g'a taˆ taˉ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chi uiˍ jaˇ maˇ jaˇ lawˬ tehꞈ, saˍ laꞈ ma lonˉ chi hk'e k'oˆ a taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a taˆ ve laꞈ ka lehˬ, liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, 45 cawehˬ leh 50 cawehˬ awˬ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Chi taw taw hehnˇ ve laꞈ ka htaꞈ Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ lo gaˬ tuˬ ve chi awˬ, hkui piˍ tiˉ hiˉ shehˆ a nyiˇ chi teˇ piˍ g'a k'ai ve yoˬ. Haˉ pui tiˉ hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ 14 pawˆ htaˇ hk'a gaˬ paiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shu hpeh yuˬ leh teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ geh peuˬ teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ, hk'a dehꞈ maˇ g'a zuhꞈ, hk'a dehꞈ maˇ g'a jehˇ, shu ciˍ yanˍ hpawˇ mehˍ piˇ ve daꞈ pa taw leh, laꞈ ka htaꞈ taˆ maˇ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ gu taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e taw taw hehnˇ jaˇ ve laꞈ ka htaꞈ g'a taˆ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve kaꞈ, Yeˍsuˆ mehˆ hpfuhˇ maˇ paˍ, kawˆ ve dawˇ haˍ ve mehˆ hpfuhˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a mawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ ve, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ naˉ jaˇ kehˬ jaˇ ve, haꞈ ve pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ, chaw hpu teˇ hpaˍ mvuhˇ hpu ciˇ leh lawˬ kanˉ haˉ kanˉ hkanˍ leh, liꞈ hpu htaˇ hpu yuˬ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ca maˍ la ve, chi beuꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ peuˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ maˇ peuˬ sheˍ, g'a te tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shu k'ai tuˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Teˇ miˇ hk'awˇ caˬ shiˍ meh chehˇ taˍ peuˬ. A shu ca g'euꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ haꞈ ve, a shu yawˇ Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ tu la yaˇ gaˬ peuˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw htaꞈ ngaˬ Awˬ pa taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ k'o ngaˬ hui ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve chaw, chaw teˇ moˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ htaˇ kaꞈ k'o, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ti chi ti chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw htaꞈ Awˬ pa taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve taˍ uiˍ taˍ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha tcuh laˇ yehˇ laˇ ve aꞈ laˇ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, hkeuꞈ ve haˍ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, coˇ caˇ leh te sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.